Nunca creí que el amor pudiera doler tanto como un puñetazo en la cara. Mi padre me gritó maricón, mientras su cinturón silbaba en el aire. Y yo solo pude pensar en Miguel. En sus labios que sabían a jazmín robado en el Guadalquivir. En ese instante, supe que Sevilla. Mi Sevilla de flamencos y azahares. Me escupiría como a un pecado vivo. Corrí hacia la estación de Santa Justa con el sabor de la sangre en la boca. El corazón latiendo como un tambor gitano enloquecido. El billete a Madrid era mi salvación. Mi huida de esta jaula dorada donde ser yo mismo era un crimen. Pero cuando llegué al andén, jadeante y roto, el revisor me miró de arriba abajo y negó con la cabeza, no subes así. Chaval. Pareces un delincuente. Y en ese rechazo vi reflejado todo, el odio de mi familia. El silencio de mis amigos. El peso de una ciudad que ama la fiesta pero odia el deseo prohibido. Pensé en tirarme bajo las vías. En dejar que el ave me borrara como un borrón en un lienzo flamenco. Pero entonces, entre la multitud, la vi, mi madre, con su chal rojo como una bandera de toros. Avanzando con la autoridad de quien ha enterrado secretos peores que el mío. Me llamo Juan. Tengo 17 años y vivo en el corazón de Sevilla. Esa ciudad que te envuelve con su calor asfixiante y te suelta solo cuando te ha exprimido el alma. Crecí en Triana. Entre el olor a azahar y el eco de las castañuelas. En una casa donde las paredes rezuman devoción católica y machismo andaluz. Mi padre. Un carpintero de manos callosas y fe ciega. Siempre me decía, hijo. Sé hombre. Que el mundo no perdona a los débiles. Mi madre. Carmen. Era el contrapunto, callada. Con ojos que veían demasiado y decían poco. Bordando mantones mientras rezaba por almas perdidas. Y yo. Yo era el hijo perfecto en la superficie, buen estudiante. Altar boy en la parroquia de San Gonzalo. Soñador de goles en el campo de fútbol del barrio. Pero debajo de esa fachada bullía un secreto que me carcomía como la humedad en las antiguas rejas de hierro forjado de la Macarena. Desde los 14. Cuando vi a Miguel por primera vez en el Instituto Santa María de los Reyes. Supe que algo en mí no encajaba en el molde que mi familia había forjado. Miguel era todo lo que Sevilla representa en su mejor versión, moreno. Con ojos negros como el betún de las sevillanas. Y una risa que cortaba el aire caliente del patio como un abanico. Jugábamos al fútbol juntos. Compartíamos cigarrillos a escondidas detrás del muro del convento. Y poco a poco, esas miradas se convirtieron en roces. En besos robados en el puente de Triana al atardecer. Cuando el Guadalquivir se tiñe de oro y nadie mira. Amarlo era como bailar un fandango prohibido, apasionado. Vertiginoso. Pero siempre con el miedo a que el compás se rompiera y te dejaran sangrando en el escenario. En Sevilla. La ciudad de las pasiones. Ser gay no es un escándalo público, no como en los pueblos del interior. Donde los curas aún predican contra el pecado nefando. Pero en las familias como la mía. Es una grieta que puede derrumbar la casa entera. Mi padre. Con su rosario al cuello y su odio a los maricones que infectan la juventud. Me habría matado antes de aceptarlo. Y mi madre. ¡Ay! Mi madre. Que había perdido a su hermano menor por elegir el camino equivocado en los 80. Cuando el SIDA era el castigo divino. Solo podía mirarme con esa piedad que quema más que el fuego del infierno. Los primeros meses con Miguel fueron un bálsamo en medio del tormento. Nos veíamos en el parque de María Luisa. Sentados en un banco bajo los naranjos.
Hablando de todo y nada, de cómo odiábamos las procesiones de Semana Santa que nos obligaban a fingir devoción. De sueños de escapar a Madrid donde la vida no era un juicio constante. Él me tocaba la mano disimuladamente. Y yo sentía que por fin respiraba. Pero el idilio duró poco. En el instituto. Los rumores empezaron como chismes de vecinas, Juan y Miguel. Siempre pegados como chicles. Un compañero. Ese cabrón de Pablo con cara de torero fracasado. Nos vio una tarde en el baño. Besándonos con la urgencia de quien sabe que el tiempo es enemigo. Al día siguiente. El bulo corrió como pólvora en la feria de abril. No fue un escándalo inmediato. Pero el aire cambió. Los profesores nos miraban con esa condescendencia española. Como si fuéramos cachorros extraviados. Mis amigos del equipo de fútbol empezaron a bromear con el maricón del grupo. Y yo reía para no llorar. Tragándome las lágrimas como tragaba el orgullo. Miguel lo llevaba peor, su familia era de los gitanos del polígono de San Pablo. Donde el honor se mide en puñetazos y las mujeres no levantan la voz. Si mi padre se entera. ¿Me mata? Me susurraba al oído. Y yo asentía. Sabiendo que el mío haría lo mismo. La presión se acumulaba como el calor del verano sevillano, sofocante. Implacable. En casa. Mi padre notaba mi distracción. Mis ausencias injustificadas. Estás raro. Juan. ¿Tienes novia? ¿O andas con malas compañías? Yo negaba. Mintiendo con la facilidad de un ladrón de guante blanco. Pero cada mentira era un clavo más en mi ataúd emocional. Mi madre. Con su intuición de mujer andaluza que ha parido en silencio. Me observaba desde la cocina. Removiendo el gazpacho con una cuchara de madera. Una noche. Después de que volviera tarde de estudiar con Miguel. Me acorraló en el pasillo, hijo. ¿Qué te pasa? Tus ojos están muertos. Quise contárselo todo. Derramar mi alma como vino en una fiesta. Pero las palabras se atascaron en mi garganta. Nada. Mamá. Solo cansancio. Ella suspiró. Y en ese suspiro oí el eco de su propio dolor enterrado. La Vica CHA me empezó a envenenarme por dentro. Cada domingo en misa. Arrodillado ante el altar de la Virgen de la Esperanza Macarena. Rezaba no por perdón. Sino por valor. Dios. Si existes. ¿Por qué me hiciste así? Pero Dios callaba. Y Sevilla seguía su ritmo, las sevillanas en las calles. Los turistas bebiendo tinto de verano. Ajenos a mi guerra interna. Miguel y yo nos distanciamos un poco. Por miedo, los besos se volvieron escasos. Los abrazos. Robados en sombras. Él empezó a salir con chicas del barrio para despistar. Y yo lo odiaba por eso. Pero lo entendía. Éramos prisioneros en nuestra propia piel. Fingiendo normalidad mientras el deseo nos devoraba. Una tarde de mayo. Con el azahar cayendo como nieve blanca sobre las aceras de la Alameda de Hércules. Todo estalló. Mi padre llegó temprano del taller. Oliendo a sierra y sudor. Y me encontró en mi habitación con el teléfono en la mano. Riendo a un mensaje de Miguel, una foto suya en calzoncillos. Con guiño. ¿Qué coño es esto? Rugió. Arrancándome el móvil. Leí el horror en sus ojos. Ese pánico primordial de un hombre andaluz ante lo antinatural. Me dio una bofetada que me tiró al suelo. Y luego vinieron los golpes, puño tras puño. Gritando, eres una vergüenza.
Una aberración. La sangre salpicó las baldosas. Y yo solo pude curvarme, protegiendo lo único que me importaba, mi secreto. Aunque ya no lo fuera. Mi madre entró entonces, atraída por los gritos. Se quedó en la puerta, pálida como un sudario, con las manos en la boca. ¿Qué has hecho? Juan, ¿qué has hecho con tu vida? No era una pregunta, era una sentencia. Mi padre jadeaba, con los nudillos en carne viva. Y yo, tirado allí, sentí que moría un poco. Vete, me dijo él al fin, escupiendo las palabras como veneno. No quiero verte más en esta casa. Y así, con el cuerpo magullado y el alma hecha trizas, salí a la calle. Rumbo a la única salida que se me ocurría, el tren de Santa Justa. Hacia un Madrid que prometía libertad. Caminé por las calles de Triana como un fantasma. El sol del atardecer tiñendo de rojo las fachadas encaladas. Pero yo solo veía manchas de sangre en mis manos. Cada paso era un recordatorio, el dolor en las costillas. El labio partido que goteaba salado sobre mi camisa. La gente me miraba de reojo, Sevilla es una ciudad de miradas indiscretas. Pero nadie preguntaba. ¿Otro pleito de borrachos? Pensaban. O peor, ¿qué habrá hecho este chaval para merecerlo? En el puente Isabel II. Me detuve un momento. Apoyado en la barandilla. Mirando el río que fluía indiferente. Miguel. Murmuré. Sacando el móvil con dedos temblorosos. Le escribí, todo acabó. Mi padre lo sabe. Me voy. Su respuesta llegó como un latigazo, no. Espera. Voy para allá. No hagas nada loco. Pero yo ya lo había hecho. El loco era yo por creer que el amor podía sobrevivir en esta tierra de cruces y mantillas. Llegar a Santa Justa fue como entrar en un hormiguero de hormigas presurosas. La estación. Esa mole moderna de vidrio y acero erigida en los 90 como un pulmón para la ciudad. Bullía de vida, andaluces con maletas repletas de jamón y recuerdos. Turistas con mapas arrugados. Ejecutivos tecleando en sus portátiles. Yo me colé entre ellos. Invisible en mi miseria. Y me acerqué al mostrador de Renfe con el poco dinero ahorrado de mis trabajos de verano, lavando platos en una taberna de la Alfalfa. Un billete a Madrid. Ave. Lo más pronto. Balbuceé al taquillero. Un hombre de bigote canoso y expresión hastiada. Me miró. Escaneó mi cara hinchada. Y frunció el ceño. 60 euros. Chaval. ¿Efectivo o tarjeta? Saqué los billetes arrugados. Contando con manos torpes. Faltaban 10. Espera. Voy a ver si. Pero él ya había perdido interés. Pasando a la siguiente persona. El pánico me subió por la garganta como bilis. Miré el reloj, el tren salía en 20 minutos. Corrí al cajero automático. Pero mi tarjeta de bolsillo, esa que mi madre me había dado para emergencias, estaba bloqueada. ¿Por orden de mi padre? ¿O solo mala suerte? Volví al mostrador. Suplicando, por favor. Déjame subir y pago en Madrid. El taquillero negó. Con esa frialdad burocrática española, normas son normas. Sin billete. No se viaja. Y mírate. Pareces haberte peleado con un toro. No quiero líos. Sus palabras me golpearon más que los puños de mi padre.
¿Era esto el rechazo definitivo? Sevilla me echaba no solo de mi casa, sino de mi futuro. Me aparté, arrinconado contra una columna de mármol frío, y dejé que las lágrimas vinieran. No lloraba de dolor físico, eso era soportable, sino de esa soledad que te envuelve como niebla en la Sierra Morena. Pensé en Miguel, en cómo nos habíamos conocido en una clase de literatura, recitando versos de Lorca, ese poeta gitano que amaba a los hombres y pagó con su vida. Verde que te quiero verde, me había dicho él. Y yo, idiota, creí que era solo poesía. Ahora, esa verde esperanza se marchitaba. Saqué el móvil de nuevo, 3 llamadas perdidas de Miguel. Un mensaje de mi madre, vuelve a casa. Hablaremos. ¿Hablar? ¿Para qué? Para que me obligaran a cambiar. A ir a terapia con algún cura de mente estrecha. O peor, a casarme con una prima lejana para enderezarme. El andén se llenó de anuncio, atención. El AVE a Madrid partirá en 5 minutos. Me levanté. Valija en mano, esa vieja maleta de cuero que había sido de mi abuelo, llena de camisetas y un libro de Machado. Y me acerqué al control de seguridad. El guardia, un tipo fornido con uniforme azul, me detuvo, documentos. Le di mi DNI. Temblando. Lo miró. Luego a mí. Estás hecho un desastre. Chico. ¿Has bebido? ¿Drogas? Negué. Pero él llamó a un supervisor. No pasa. Podría ser un riesgo. Riesgo. Esa palabra me destrozó. ¿Riesgo por ser gay? ¿Por huir de un padre que me odiaba por ello? La multitud pasaba a mi lado. Indiferente. Charlando de flamencos y tapas. Mientras yo me convertía en un paria en mi propia ciudad. Sentí el suelo abrirse bajo mis pies. Me imaginé saltando la barrera. Corriendo por las vías. Dejando que el tren me aplastara como a un insecto. Al menos sería rápido. Pensé. Pero entonces. Una voz cortó el aire como un grito de saeta en Semana Santa, déjenlo pasar. Es mi hijo. Giré la cabeza. Incrédulo. Allí estaba ella. Mi madre. Abriéndose paso entre la gente con la determinación de una matrona en el rocío. Llevaba su bolso de mano apretado contra el pecho. El pelo recogido en un moño severo. Y en los ojos. No lástima. Sino furia. Furia contra ellos. Contra el mundo que me había herido. El supervisor balbuceó, señora. Pero el billete. Ella sacó su cartera. Tirando billetes sobre el mostrador como si fueran confeti. Aquí tiene el dinero. Y aquí su billete de vuelta al infierno si no lo dejan subir. La estación pareció detenerse, la gente murmuraba. Algunos sonriendo ante esa escena tan andaluza, una madre defendiendo a su crío con uñas y dientes. Me miró entonces. Y por primera vez. Vi en sus ojos no el juicio, sino el reconocimiento. Juan. Hijo. No te vas solo. Vamos juntas. Pero en mi interior. El daño ya estaba hecho. ¿Podía perdonar? ¿O este rechazo múltiple de mi padre? ¿De la estación? ¿De Sevilla misma me había marcado para siempre? Miguel llegó corriendo en ese momento. Jadeante. Con la camiseta pegada al cuerpo por el sudor. Juan. Dios.
¿Qué te han hecho? Se arrodilló a mi lado, ignorando las miradas, y me abrazó con fuerza. Mi madre carraspeó, pero no dijo nada. Por un segundo, los tres formamos un triángulo improbable en medio del caos: amor, protección y el fantasma del rechazo. Subimos al tren juntos, el silbato pitando como un lamento. Y mientras Sevilla se alejaba por la ventana, sus cúpulas brillando bajo el sol poniente. Me pregunté si esta era salvación o solo el comienzo de una herida más profunda. La noche en el AVE fue un torbellino de confesiones susurradas. Miguel me limpió la cara con pañuelos húmedos, jurando que huiríamos juntos algún día, que Madrid nos esperaría con brazos abiertos. Mi madre, sentada al otro lado del pasillo, nos observaba en silencio, mordiéndose el labio. Finalmente, cuando el tren surcaba la oscuridad de la campiña andaluza, se inclinó hacia mí: cuéntamelo todo, Juan. Desde el principio. Y yo lo hice. Hablé de los besos en el río, de las noches en vela temiendo el juicio, de cómo Miguel me hacía sentir vivo en una ciudad que me ahogaba. Ella escuchaba, con lágrimas que no caían. Y cuando terminé, solo dijo: tu tío Pepe era como tú. Murió solo, rechazado por todos. No dejaré que te pase lo mismo. Pero el perdón no era tan simple. En mi corazón, el rechazo de mi padre ardía como brasas. Y el de la estación ese no pasa sin personal me hacía dudar de todo. ¿Era yo el problema? ¿O era Sevilla, con su belleza traicionera, la verdadera culpable? Madrid nos recibió con su ajetreo impersonal. Un contraste brutal con la calidez opresiva de Sevilla. Bajamos en Atocha, esa estación jardín donde las tortugas nadan bajo las vías como si el mundo no fuera un campo de minas. Mi madre había reservado una pensión barata en Lavapiés, un barrio multicultural donde los olores a especias marroquíes se mezclan con el grafiti queer en las paredes. Aquí estarás seguro, me dijo, mientras arrastrábamos la maleta por calles empedradas. Miguel, que había convencido a su madre con una mentira sobre un viaje de estudios, nos seguía, cargando mi mochila con esa lealtad silenciosa que me desarmaba. Los primeros días fueron una tregua frágil. Exploramos el Retiro, sentados en bancos donde parejas del mismo sexo se besaban sin miedo. Y por un momento, creí que el mundo podía sanar. Miguel y yo nos reencontramos en la habitación compartida. Mi madre dormía en la contigua, nuestros cuerpos entrelazados como raíces en la tierra seca. Te quiero, Juan, murmuraba él contra mi cuello. Y yo creía, por primera vez, que el amor no era un pecado sino un derecho. Pero la noche traía pesadillas: el cinturón de mi padre silbando, el taquillero negando. Y peor, el silencio de mi madre en la puerta de mi habitación. Ella, por su parte, se sumergía en una rutina de supervivencia. Llamaba a Sevilla diariamente, mintiendo a mi padre: Juan está bien. Visitando a unos primos. Él gruñía al teléfono, exigiendo mi regreso. Pero ella lo cortaba con esa autoridad femenina que solo las madres andaluzas manejan como un abanico letal. Vendrá cuando esté listo, replicaba. Y colgaba. Yo la observaba desde la cocina, mientras preparaba tortilla de patatas con manos expertas. Y me preguntaba qué tormento la carcomía por dentro. Una tarde,
mientras Miguel salía a comprar tabaco. Se sentó frente a mí con una copa de manzanilla. Tu padre no es malo. Juan. Es. Herido. Perdió a su propio padre joven. En la posguerra. Y el mundo le enseñó a endurecerse. Pero lo que te hizo. Eso no se perdona fácil. Sus palabras abrieron la caja de Pandora. Le conté más, no solo el abuso físico, sino el emocional. Los años fingiendo ser quien no era. Mamá. ¿Por qué no me viste antes? ¿Por qué dejaste que sufriera solo? Ella bajó la mirada, removiendo el azúcar en su copa hasta que se disolvió como mis ilusiones. Porque tenía miedo. Hijo. Miedo de perderte como perdí a tu tío. Él se fue a Barcelona. Vivió su vida. Pero murió solo en un hospital. Sin familia. Pensé que si te corregía a tiempo. Se calló. Y en ese silencio oí el eco de generaciones de madres calladas, sacrificando a sus hijos en el altar de la decencia social. La Vica CH no había terminado, solo había cambiado de forma. En Madrid. Lejos de Sevilla. El rechazo se manifestaba en ausencias. Miguel empezó a recibir llamadas de su familia, vuelve. Que la gente habla. Él las ignoraba. Pero yo veía el desgaste en sus ojos. Esa tensión de quien vive con un pie en dos mundos. Una noche. Después de hacer el amor con la urgencia de los condenados. Me confesó, mi padre me ha oído chismear en el barrio. ¿Sabe algo? Si vuelvo. Me castran. Lo abracé. Pero en mi interior. El miedo se enraizaba, ¿cuánto tiempo duraría esta burbuja? ¿Y si Madrid? Con su cosmopolitismo. ¿Nos masticaba y escupía como a tantos otros? Mi madre. Meanwhile. Se volcó en mí con una ferocidad protectora. Me inscribió en un curso online de la UNED. Me llevaba a manifestaciones del orgullo, aunque era off-season. Había charlas en centros LGTB. Y hasta me presentó a un terapeuta. Un hombre gay de 50 que hablaba con acento catalán y cicatrices emocionales a flor de piel. El rechazo no te define. Juan. Me dijo en la primera sesión. Es el mundo el que está roto. Pero yo no lo creía del todo. En sueños. Volví a Santa Justa. Oyendo el no pasas como un mantre. Y despertaba sudando. Con Miguel a mi lado murmurando consuelos. El punto de inflexión llegó una semana después. Cuando mi padre llamó. Mi madre puso el altavoz. Obligándome a oír. Dile a ese maricón que vuelva o lo mato. Bramó. Su voz ronca de whisky y rabia. Yo temblé. Pero algo en mí se rompió, no en llanto, sino en acero frío. No soy maricón. Vale. Soy tu hijo. ¿Y si me quieres matar? Ven aquí. Silencio al otro lado. Roto solo por su respiración agitada. Mi madre intervino, basta. Manuel. Has perdido a un hijo por tu orgullo. No perderás a la familia entera. Colgó. Y me miró con orgullo nuevo. Bien dicho. Mi vida. Pero el daño supuraba. Esa noche. Miguel y yo discutimos por primera vez, él quería volver a Sevilla a confrontar a su padre. Yo lo veía suicida. No entiendes. Allí está mi vida. Gritó. ¿Tu vida?
¿La que te niega por ser como eres? Las palabras volaron como cuchillos. Y terminamos durmiendo espalda con espalda. El espacio entre nosotros más ancho que el Guadalquivir. Mi madre. Oyéndolo todo desde la pared delgada. No dijo nada al día siguiente. Solo me dio un abrazo. Oliendo a lavanda y lágrimas contenidas. Poco a poco. La ciudad nos moldeaba. Paseábamos por Chueca. Donde las banderas arcoíris flamean como promesas. Y por un rato. El rechazo parecía lejano. Pero en el fondo. Sabía que Sevilla nos llamaba de vuelta. Como un amante tóxico. Mi madre empezó a planear el regreso. No puedes huir para siempre. Juan. Hay que enfrentar al dragón. Y yo. Dividido entre el miedo y la rabia. Asentí. El tren de vuelta sería mi verdadero turning point. No la huida. El viaje de regreso a Sevilla fue un calvario envuelto en silencio. Compramos billetes de segunda clase. Un Alvia lento que serpenteaba por la Mancha como un río perezoso. Dándonos tiempo de sobra para rumiar demonios. Miguel se sentó junto a la ventana. Dibujando garabatos en un cuaderno, rostros abstractos. Tal vez los nuestros. Mientras mi madre y yo compartíamos un banco al otro lado del pasillo. Ella tejía un mantón con lana roja. Sus dedos moviéndose con la precisión de una bailaora. Pero sus ojos estaban fijos en mí. ¿Estás listo? ¿Hijo? Preguntó al fin. Cuando el tren dejó atrás Toledo. Negué con la cabeza. Honesto por primera vez en meses. No. Mamá. Pero no hay vuelta atrás. El trayecto fue una confesión continua. Le conté a Miguel sobre mis miedos más oscuros, el pánico a envejecer solo. Como mi tío, el odio a mí mismo por no ser normal. Él escuchaba. Trazando círculos en mi palma con el pulgar. Un gesto que decía más que palabras. Mi madre intervino con anécdotas de su juventud, en los 70. Sevilla era un hervidero de hippies y represores. Tu tío Pepe bailaba flamenco en tugurios de la Alameda. Con amantes que venían y se iban como el viento. Yo lo quise. Pero el miedo me ganó. Sus revelaciones eran puñales dulces. Abriendo heridas para sanarlas. Por primera vez. Nos veíamos como aliados. No como víctimas de un destino cruel. Llegamos a Santa justa al mediodía. El sol castigando el andén como un interrogatorio. La estación no había cambiado, el mismo bullicio. Los mismos anuncios de AVE. Pero ahora la veía con ojos nuevos. El taquillero de la vez anterior estaba allí. Y cuando pasamos. Me miró con sorpresa. Luego culpa. No dije nada, el perdón no era mío para dar. ¿Fuera? Un taxi nos llevó directo a casa en Triana. Miguel insistió en acompañarnos, no te dejo solo. Mi madre asintió. Grata por ese apoyo inesperado. La casa olía a cerrado. A puchero rancio y rosarios polvorientos. Mi padre estaba en la salita. Sentado en su sillón de orejas. Con una copa de coñac en la mano y el periódico abierto en una página de sucesos. Nos vio entrar a los tres. Como un frente unido. Y su rostro se endureció como el mármol de una tumba. Vaya. El pródigo y su circo. Escupió. Levantándose con lentitud amenazante. Yo me planté en el umbral. El corazón martilleando. Padre. He vuelto. Pero no para pedir perdón.
Para que tú lo hagas. El aire se espesó como en una tormenta de verano. El río. Una risa hueca que no llegaba a los ojos. ¿Perdón? ¿Por qué? Por criarte como hombre y que salgas. ¿Esto? Señaló a Miguel, que se irguió a mi lado. Desafiante. Mi madre intervino. Su voz un trueno bajo: Manuel. ¿Basta? Juan es nuestro hijo. No un trofeo para tu ego. Lo que le hiciste esa noche. Dios te juzgará. Pero yo no esperaré. Mi padre la miró. Traicionado. ¿Tú también? ¿Defiendes a esta ¿Abominación? Ella dio un paso adelante. El mantón rojo cayendo de sus hombros como una capa de torero. No es abominación. Es amor. ¿Y si no lo aceptas? Te vas tú. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Mi padre se hundió en el sillón. La copa temblando en su mano. Lágrimas raras, impropias de un andaluz macho, rodaron por sus mejillas surcadas. No lo entiendo. Carmen. ¿Por qué él? ¿Por qué no como los demás? Ella se arrodilló a su lado, tomándole la mano. Porque es nuestro. Manuel. Y el amor no elige moldes. Miguel y yo nos miramos. Mudos testigos de ese quiebre. Por un instante. Vi al hombre detrás del monstruo, un viudo emocional. Forjado en la posguerra. Temiendo la debilidad porque la había visto devorar a su padre. Pero el turning point no fue suave. Mi padre se levantó de golpe, barriendo la copa al suelo. ¡Fuera! Los dos. Gritó, señalándonos a Miguel y a mí. Corrió hacia la cocina, regresando con un cuchillo de cocina no para herir, sino para amenazar su propia dignidad. No viviré con esta vergüenza. Mi madre se interpuso, desarmándolo con una fuerza que no sabía que tenía. ¿Basta? Si los echas, me voy yo también. Él vaciló. El cuchillo cayendo con clangor. Se derrumbó entonces, sollozando como un niño. Y yo. Yo sentí náuseas. No era triunfo, era piedad mezclada con asco. Abracé a Miguel. Y salimos al patio, dejando a mis padres en su guerra privada. Esa noche, dormimos en el sofá, acurrucados bajo una manta raída. Miguel susurró: sobrevivimos. Amor. Pero yo no dormí. El rechazo de mi padre no era solo golpes, era la negación de mi existencia. Al amanecer, mi madre nos trajo café y noticias: tu padre se va unos días al pueblo. Con tu abuelo. A pensar. Alivio. Pero efímero. Sabía que el verdadero clímax vendría cuando regresara. Y Sevilla, con su fachada de fiesta, nos pondría a prueba de nuevo. Los días siguientes fueron una danza en brasas. Mi padre se fue a Marchena, su pueblo natal en la provincia, dejando la casa en un limbo tenso. Mi madre limpiaba con furia, como si fregara los pecados de décadas. Y Miguel y yo nos movíamos como invitados en nuestra propia vida. Salíamos poco, un paseo por el río, donde el Guadalquivir lamía las orillas con indiferencia. O una visita al mercado de Triana, fingiendo normalidad entre puestos de churros y pescados frescos.
Pero el barrio chismaba. Vecinas asomaban la cabeza por las rejas. ¿Todo bien por aquí? ¿Carmen? ¿El chico? ¿Recuperado? Ella respondía con sonrisas aceradas, mejor que nunca. Pagué. ¿Y tú? ¿Sigues con las novelas rosas? En el instituto. El regreso fue un suplicio. Los rumores habían mutado, de Juan es maricón a Juan huyó y volvió con el rabo entre las piernas. Pablo. El delator. Me esperó en el patio con su pandilla. Riendo. Vaya. El fugitivo. ¿Trajiste souvenirs de Madrid? ¿O solo condones? Reí. Pero por dentro hervía. Miguel. A mi lado. Apretó los puños. Déjalo. Pablo. Tu homofobia es tan obvia que cansa. La multitud se calló. Y por primera vez, sentí el poder de la verdad dicha en voz alta. No peleamos, no valía la pena. Pero esa confrontación fue mi primer acto de rebeldía pública. Después. ¿En el baño? Miguel me besó con fiereza. Eres valiente. Joder. Más que yo. Pero la verdadera tormenta se gestó en casa. Mi padre volvió una semana después. Demacrado. Con el olor a olivos y arrepentimiento pegado a la ropa. Entró sin decir nada. Colgando el sombrero en el perchero como si nada hubiera pasado. Cenamos en silencio. El potaje humeando como una ofrenda a la paz. Entonces. Rompió el hielo, Juan. Siéntate. Obedecí. El pulso acelerado. Miguel esperaba en la cocina. Mi madre a mi lado como escudo. He hablado con el cura de Marchena. Me dijo. Que el amor es amor. Venga de donde venga. Pero no lo entiendo. No puedo. Sus palabras eran un intento torpe de puente. Pero para mí. Sonaban a condicional. ¿Entonces qué? ¿Padre? ¿Me aceptas a medias? ¿Finges? Se levantó. Paseando como un toro en la plaza. No finjo. Eres mi sangre. Pero esto. Me rompe. Lágrimas de nuevo. Y rabia. Yo exploté, me rompiste tú primero. Con tus golpes. Tus gritos. ¿Sabes lo que sentí en Santa Justa? Rechazado por todos. Hasta por un puto billete de tren. ¿Y tú? Mi padre. El que debía protegerme. Las palabras salían como un río desbordado. Años de contención derramándose. Él se paró. Mirándome como si me viera por primera vez. Hijo. Lo siento. Dos palabras. Simples. Pero cargadas como un disparo. No era absolución total. Pero era un comienzo. El clímax llegó esa misma noche. En el patio bajo las estrellas. Mi padre me llamó aparte. Solo nosotros dos. El jazmín perfumando el aire. Cuéntame de él. De Miguel. Dudé. Pero hablé, de nuestros sueños compartidos. De cómo su risa me salvaba de la oscuridad. Él escuchaba. Fumando un cigarro con manos temblorosas. Al final. Extendió la mano, si te hace feliz. Pruébalo. Pero despacio. Por mí. No era un abrazo.
Pero era un paso. Lloré entonces. No de dolor, sino de alivio roto. Miguel. Viéndolo desde la puerta. Sonrió esa sonrisa que iluminaba Sevilla más que las luces de la feria. Sin embargo, el Cao Trao no fue solo familiar. Al día siguiente, en una asamblea escolar sobre diversidad organizada por una profe progresista de Córdoba, hablé. Subí al podio. Voz temblorosa al principio. Y conté mi historia, el rechazo. La huida. El regreso forzado a la verdad. Ser gay en Sevilla no es fiesta eterna. Es luchar contra sombras en una ciudad de luz. El auditorio aplaudió. Pero Pablo y su grupo silbaron. Miguel se levantó. Uniéndose a mí, apoyadnos. O callaos. Fue caótico. Emocional. No un final hollywoodense. Sino real, discusiones acaloradas. Abrazos incómodos. Y un cambio sutil en el aire. Esa noche, mi madre cocinó paella para celebrar. Sentados a la mesa. Padre incluido. Comimos en una paz precaria. Él miró a Miguel, cuida de él. ¿Muchacho? Miguel asintió. Y yo supe que el clímax no era victoria, sino supervivencia, decir lo indecible. Rechazar el silencio que nos mataba. La curación fue lenta. Como el Guadalquivir arrastrando sedimentos tras una riada. Mi padre no se transformó en aliado del orgullo de la noche a la mañana. Había días en que su mirada se desviaba. Como si yo fuera un enigma irresoluble. Pero empezó pequeño, una palmada en la espalda después del fútbol. Una cerveza compartida en la taberna del barrio sin preguntas. Estás creciendo. Juan. Murmuraba. Y en esas palabras oía el eco de aceptación a medias. Mi madre. La heroína silenciosa. Tejía puentes, invitaba a Miguel a cenar. Le enseñaba a hacer espinacas con garbanzos. Y poco a poco, la casa dejó de ser jaula para volverse refugio. Miguel y yo navegamos nuestras propias aguas turbulentas. El barrio gitano de su familia no era Sevilla Centro, allí. El honor pesaba como una cruz procesional. Su padre. Un herrero de manos como yunques. Lo confrontó una tarde en el taller, he oído cuentos. Hijo. ¿Verdad o mentira? Miguel. Con el coraje que yo le envidié. Lo miró a los ojos, ¿verdad? Papá. Amo a Juan. El viejo lo abofeteó no con furia asesina, sino con dolor paternal. Pero luego lo abrazó. Sollozando, no lo entiendo. Pero eres mi sangre. No fue fácil, hubo noches en que Miguel llegaba magullado emocionalmente. Pero cada paso era victoria. Sevilla. Esa amante caprichosa. Nos devolvió el favor a su manera. En la feria de abril. Meses después. Bailamos sevillanas en el Real. Vestidos de corto y mantón. Con mi padre viéndonos desde la caseta con una sonrisa torcida. Los chismes murieron como fuegos artificiales, la ciudad olvida rápido. Prefiere la fiesta al drama. En el instituto. Formamos un club LGTB pequeño. Con charlas sobre Lorca y Federica Monseni. Y Pablo, sorprendentemente, se unió. Confesando sus propios miedos. ¿Perdón? ¿Tíos? Era un idiota. Pero la cicatriz de Santa Justa permanecía. Cada vez que pasaba por la estación. Sentía un nudo, el rechazo burocrático.
Ese no pasas que simbolizaba a todos los demás. Un día. Volví solo. Compré un billete simbólico a Córdoba. Y subí al tren solo para bajarme en la siguiente parada. Era mi ritual, reclamar el espacio que me habían negado. Mi madre, sabiéndolo, me esperaba con un abrazo. Eres libre ahora. Hijo. El precio del perdón fue alto. Mi padre envejeció de golpe. Su salud minada por la culpa, un infarto leve lo mandó al hospital. Y allí, en la cama, me pidió, no me odies. Juan. No te odio. Padre. Solo. Ámate tú. Murió 2 años después. En paz. Con una foto nuestra Miguel y yo en el puente en su mesilla. Mi madre vivió con Onda, visitando su tumba con flores de azahar. Y nos vio mudarnos a un piso en el centro, donde el flamenco suena de fondo y el Guadalquivir es testigo de nuestros besos públicos. Hoy. Miro Sevilla desde mi balcón. Las luces de la Giralda parpadeando como estrellas caídas. Miguel ronca a mi lado. Su mano en mi cintura. Y pienso, el rechazo no me rompió, me forjó. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque al final, amar es el único acto de rebeldía que cuenta. Y si alguien pregunta, diré, fui rechazado al embarcar. Pero embarqué en mí mismo. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Te atreves a subir al tren de tu verdad?